АллахӀ Дала элчане аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Эцу хьайн хӀусамнене дӀаала, ша хьуна реза хилла». Хадижате, радияллаху Ӏанха. ТӀаккха хӀун хила дезаш ду? Цхьана а хӀун дина цо? Цо шен даьхни дӀаделлира элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьххьара ийман деллира цо. Дуьххьара гӀарчӀ аьлла цо къобалвира иза. Хьан Дала хьо дӀатосур вац хьуна аьлла. Уггар цунна оьшуш йолу хӀума дарий? ХӀунда аьлча элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга пайхамаралла доьссина, и цу балхах цецваьлла, хӀинца а хорша а йиъна цунна. Амма цуьнан хӀусамнанас боху: «Хьан Дала хьо дӀатосур вац хьуна. Хьан Дала хьо дӀатосур вац хьуна. Цо хьуна гӀо дийр ду хьуна». Цо шен даьхни цунна дӀало. ХӀара даьхни цу Делан динна дӀахьажаде. ХӀара даьхни цу Делан динна дӀахьажаде. АллахӀ реза хилла-кх цунна цундела. Цундела АллахӀ Дала дийна йолушехь, ялсамане йойла кхаъ баьккхина цунна. Ша реза хилла аьлла кхаъ баьккхина. Ткъа цо хӀун гойту? Эхарт дийнахь ша хьалагӀоттучу хенахь, хьалагӀаттара АллахӀ Дала гечдина йолуш, АллахӀан къинхетам шех хьаьрчина болуша, паргӀатта АллахӀан уггар дукха везаш волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца ялсамане гӀур ву, гуттаренна даиман. Амма АллахӀ реза ца хилларш бу, пайхамарш болушехь хӀусамнаной. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀусамнана, Лут-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀусамнана. АллахӀ Дела оьгӀазвахна царна. Жоьжахати чу бегӀна аьлла Дала и шиъ, сурат Тахьрим чохь. ХӀунда? Мухале а АллахӀан дин дуьхьал цаьршимма болх бина дела. Хьажал, цо хӀун гойту? АллахӀ реза хуьлуш йолу Ӏамал йо ахь, АллахӀ хьуна реза хуьлу. Тахана хьуна пайхамаро эр дац, хьуна АллахӀ реза хилла хьуна аьлла. Амма и АллахӀ реза хилла болу нехан Ӏамал ахь йой, тахана хьуна ца алахь, хьо лечу хенахь маликаш эр ду хьуна хьуна иза. Хьо йо эхарт дийнахь хьалагӀаьттича эр ду хьуна АллахӀ Дала, ша хьуна реза хилла аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ реза хилла болчу нехан цаьргара масал хьа а эцна, ахь Ӏамал йина дела.